Tandır şokçur tongün jiktinana diksul humar kirba konsuta. Tandır tombi çüci çelbi sambarando ba tamçilandır sıhhi. Ariyalay kaddan hodonum jinir kadı tülvüm tağda mayıkanım tan ruva kanji canım çizim par. Tamçı derkat dağı çürtünü to xaldın sevlamarın boçi dağı şur pemdan juni quetin çimburgoni cizonti Garçon tugdien salto sol kanımzan dorsim garib kırsan pemma kara cimbanye kırga Sozur navnyag tirtuna jatsa so Quaqtir lama namla solvan divin Zawlan zibi jantun chogni tan Tugji long togum nyambim tanga ba Naqchul tambara ribi terjugu chan Korndi chukir togdi long chineba Trimidi gozir javla solvan divin Kip shakam chinin dola jipsik tiri Trimidi godzir yon chile tuktirim sodu Wotxala long chinin namkin namjurupa Jigmide alan bir javla sorban divin Pagban jiktina wan şugu tıgciyim çülü Druva tarla judbi teğunun çoğun Rirtsi tondunan honçine namjurupa Jigmide jelvim nyekir sorban divin Şertara jelvi çiboj Jivala nahtara çibi wan şugu kağvar Sonvan bonçu Düngeler onçulörgü Jigmide çüce wan boro solvan de Toma vavji dexsigni butonu Manchul manurungun sumundum zade par Savlama dexsig çüceci Tambi nimi javla solvan de Samçuk çılın korungun jirim bimala Kınımzan çürkür tombal honçine ba Ngardına lonşuda zoğbaliyim jilitsel Virmide ngakka wan boro solvan de tonjidir gombe shenleva simla pu simnyerik ton jimbi ranjelerton ran gombe trotsider ni bata khaltur timnyama shoba voyon kho domir zelan unun berefsen chivucha kwedip tambi jalmsana salmza de pa ersavla mi javla solvan de Garçon tugji senji labdo solo tonji de gombar togbar senji lo rikselon ki jenkam salapi Chuza da domi chamta nyobata kamza churki ngoro shi ho Chim chodan bar ngai jibzon ja Arnyuk dihtan ju jalsa kwaqta dani em chogmana sosoran kalla churtona pa Tartık dorjin çan saram gomzadan dadı Omanın çijiyenci potrana Tixsim serji kanji ngo nidi Ransım çürkün onsum tomzada pa Sevlama namla sorvan di Şertar zon yelna taqbata Nashtarın zimbi semnida tulvata Vardı vadıksala rongo kibar Tixsima dexsiga namji tugjiye Chendi rangjida tulvara senji lo Namka tam nyambi semchin tamchiji tonto Yon tagbara zogbi senji Kevzi yikir ngada damba Chabdog dorjen chenchin bu kombon Kitsin danyilla Tobarifshati, tobarifshavichita, zobachim, bononchi nyetik ngundu, tri kamzum lami, jalonton, zamdinda nyebdanin chabarifshibala, tomar alaton varta, jonton taman, jugdon dans sumyo balina, titombo, alaton de soni, nibar jonton shabak kapta, nibar jonton shabala, tamonshi ngundu, tamanangar ngundu, nyamlan arnguzi chalag, nyelam poetry dans sumyo bali, titombo, Ari tambo la tanjur ni berkawata nan semartak badan kuri ni mi le jimdi taripan yokin tambada tuyo ba le ti tambo samta sonen ta teran jiba le jimdi shaba kam ni yang 顶礼当根本上师，祈祷当根本上师赐予心相融之加持，愿尽虚空之际有情伏没，寄生真的四生无知之金刚持的果位，为此
大圆满隆庆心地，潜心引导文，普现上师言教与潜心备忘录相结合而作宣讲。此又分为手译、论译、皆一分三。手译宣讲完毕，今天所选的是论译。论译又分为共同外前行、不共内前行、修持正行之之分，接近往生法分三。而今天所选的是第一。第一又分为下满难得、寿命无常、轮回痛苦、业之因果、解脱利益和一之上师分六。而前三者已宣讲完毕，今天所选的是第四，业之因果。다 지바 리짐지 춘들라 추년쳇 주위철 근홍당 금수거름바 탐치트 다 키디콘드 셰바타르트 데릉그 가스이나 상로 만주르 느즈그 고니 lalna tuyo ba这个tereng ge sha sha ge去的念故事。那么第四，业之因果引导，同样的就是说宣讲或者是文法的方式，那么动机和行为之前所宣讲班的，那么就是跟今天同样的，如前宣讲班的，今天必须要以这样如理如法、无误颠倒而摄受听闻今天的法。也。对啦，他这人个还是群的，历经的群的啦，上下没给那个力量，这下给力量，他们这的理解让人的担保的，17年把什么个地那个东部没给那里些把个干这些。而所宣之法就是业之因果，同样分为所断之不善业和应性之善业，一切是业之自性分散。而今天所宣的是第一，所断之不善业。没给吧，上下没给吧，对了，这样，理解里什么，那个里是一解里什么的这样个是。那么所断之不善业有10种，生三业、余四业、疑三业，分为10种。他第能个考生功德，理解力什么的，功德学才，他这人那个理是，是把搞第能个人当参嘛，其实什么的功德上才了，他这人。硬气是把个搞的是。之前就是已把生三业已宣讲完毕，而今天所宣的是欲四业。欲四业当中的妄语、绮语、离间语和除语宣讲完毕，而今天所宣的是第四，绮语。对嘞，硬气是才了，他这人硬个理是都是才送的，这人。大个一节里什么学把个搞的是，就是欲四业已宣讲完毕，而今天所宣的是意三业。他的考证，人讲的理的那个理，等的学出来，他的人结巴，那心是一节里什么个那个东部的学的是。而之前就是生和欲的，就是7种业已宣讲完毕，今天所宣的是第8种，就是意之三业的第8种贪心。也对，贪的，但是东部这那把贪起的，理没给吧吃，上下没给吧吃的，没给吧吃的，刚用的我生过那些。第三个，他住下给我觉得，我生过的，是这个嘛？是下个知道，给我觉得我生过的意思。总之的话，那么就是在座的大众，那么此所宣之是不善业和善业，首先要认识10种不善业是哪10种，首先要认识。那么接着就是隐性的善业是哪些，首先要认识的。对。但是，人上下没给吧，这个人的东部我去，
다 손샤 머기와 쩨데 모히다다 다 주샤 돈데 렘샤 거기와 쩨데 강인 모데 살보즈 히고너리스 那么首先就是说所断之十种不善业，那么此十种不善业是哪些呢？首先要认识此上级的因心之善业，因心是善业是哪些？那么要明了认识它们。对，他德希查第个双下摩吉瓦这的达达个库尔瓦拉的尼尔瓦当耶德当敦住么当拉当拉玛因得到了。就是个觉得因不得我喜欢的日子。那么认识十种不善业，认识之上，那么要知道就是此等因，就是说六道，比如说地狱、恶鬼、旁生、人道、阿修罗或者天人，那么就是转生此因的因也要认识。对。他这些给我这个토리 디 접샷기와 찌그 디에트 토리 하다 미 디와 톱시게 제임버당 타르와당 탐침침비 공부 톱시거네 제나 접샷기와 찌데那么接着，同样的银性的十种善业，那么吃它的果实，就是说人或者天人，也就是解脱或编制。那么此因，那么此也要认识的。哦呀，对应不得西，他对应不得西的，他这没给吧这里，他们这个东了，这给吧这里这个地吧。다음 종용군 회나 다음 종용 디그 회나 제리 류的종스的희고너리스 如是认识以后，就是说不善的因而就是说所缘的就是痛苦，那么善的因咱们所缘的是安乐，那么此就是痛苦，就是说不善的因，那么这个痛苦是如何所缘的，那么就是说善业的因就是这个安乐是如何所缘的，那么此等也要认识的。他觉得这个生对的感觉呢，会那等那个觉没给完这，对吧？个觉给完这，他的觉连这个会那就这个三的。사람나 야라 때 사운드 당 단스 거는데 뮤즈 야라 스티온이야 뮤즈 마니온 다티 제레 뮤즈 춘주 숑스 거나 조的大的的做的东部都是希过的人。那么什么是因果呢？那么什么是因果？因果就是说痛苦的因，就是说不善业的因，就是痛苦的因，就是说不善业，那么是痛苦的因。那么安乐的因是什么？自然是善业因。那么就是说安乐的因和果。那么比如说撒一个种子，那么它结的果实，那么这个就是主要关键就要认识。那么这个因是如何生的，这个果实关键要认识的。它结里。je mergeva chele driver dungal te ta je tela tenem driver dungal te chindu chance je tele tene driver te je giva chela tenem driver dungal te chindu chance ter jela tenem driver ten jon luton te je tam driver ni kan de 종설 더 희지 때문에 따르다고 제가 추바즈 인 대 추지 고르즈 주 추즈 줍더니 존테 다 tombo 때문에 질리 드 종설 더 살보즈 마히트니 존테 대라 대
mba mafsana mini adukayonere mani tonder giwayonere mani tonner giwa kenayote chundu giwayote mba sanna adukpa kenayote chundu dukayonere yulu yortanta mahi tsartikin te ra yonere dan zamsk rang simla li jimjila ngoma te floa mi ba yenere samje yichimos te tonyoji on marine tela yichimos yong goneris 那么十种不善业的因，它所产生的是这个痛苦。那么就是说，十种善业的因，它所产生的是安乐。那么这个因如何产生的这个果，那么这个是非常明了的。不然的话，有些人入了佛门啊，就是说成为佛的弟子，入了佛门，而且初学者的话，这个因产生果，这个必须要去详细要了解的。不然的话，光是说念诵六字大明咒有功德的，杀生的话有过患的，那么这个过患在何处？那么就说，比如说六字大明咒念诵以后功德如何居住功德的，那么这个杀生杀冲以后，这个过患如何功德，这个有过患的这个因产生的果是如何，这个详细不明了的话，那么就说自然你的从内心深处这个身心因果是无法升起的。这些个呢，会呢，他会是这个的，说是这个的人呢，说这的。对，就是说，他这个七八千万这个数字加起的，他没给完人家呢，对吧？有那人家，呀，数字加起的数这个对吧？七没人呢，他数加那个对吧的，刚那有呢，数加那个对吧的刚那有呢。 쪽잔 그 득바드 침즈 옛날에 그거나 쪽잔 그 득바드 침즈 옛날에 되나 옛날에 다 쪽잔 그 득바리 주브 다 둥을 때 अर्नमंचे जीव जिमतन जिम जीव वंगम जीव से ने तम जीव लाभ जेतन रियोने टीम जीव ते तास्टोक चन के दुबाते जेते लेम जीव ते चुन रियोने जेते ता जीव टेक्निकांदे युद जंत दुंगल तम जोने ता जीव ता जेते नि जेते ता जीव ते नि मिद जंत तो आदा मी पास के योने ता यो पास के योने चिन्ने तेर जिमजी हनिकांदे टीमनिम के योने ता टी मामनिम पास के योने तंदे चगतो जेक सिखी सोना वार्सी ले जिमजेला यिची de tonji योने ने ते ngoma te giwa dumna phayo yo je dikpa dumna nyam yo je te ngoma chi giwa la diwan jonglu dung dikwa la dungal jonglu de hidon ren de cha hijite ngoma na ker chimbo res 因此知故此等要就是必须要详细了知和明了的。比如说以杀生来比拟，杀生有罪过的，那么比如说这个杀生饥会逸乐会加兴，究竟圆满到这个杀生的罪孽是很重的。那么这个罪孽是如何产生的？那么就是比如说这个罪障在何处？那么这个罪障是如何形成的？比如说这个罪孽和果实有而造出痛苦的，比如说这个遗书果，那么比如说遗书果或者是同流果，或者说这个食用果，那么这种遗书果是如何造出的？那么这个是果因和果居住而造出痛苦，还是有只是造出痛苦，还是没有造出痛苦？那么是如何造出痛苦呢？这些要详细辨别。如果是无法详细辨别的话，那么对这个因果是无法省心的。这他们知道那的细节的他的大ro你听那边啦，我那的细个呢哩，我跟你的细个记得什么个个呢哩是，差不多是个呢哩。我等住细个是嘛，当然今给我吃没给我吃细呢，咱们这我的自装这细呢，咱们我给我吃的这我的自装咱们细呢，咱们个的一种体验的嘛哩是，他这个呢哩是。
因此，只顾此等只是让你们做好准备，讲解只是要详细，要记载而铭记于心。那么，光是说十种不善业是哪种，手中能数，或者是阴性的十种善业是哪种，那么光是手中能数，那么这个是无法圆满的。哦，也对。这印地讲呢，当地我着呢，他们的上下没给我知道定出了这些给我知。第一个没给我这个那么给我这个呢的他个这个谁有呢？他第一个他jelly drive shonselt jevke de tarta hwatrum chingun rondi kamsam lama dine da so nerita yo gi chaber chon ner jelly drive shonselt jiper te tarta zimdine na tarate shayo nerine tande hijita teo chaga anat chese 因此，只顾前行当中就宣讲了。首先宣讲就是说，所断这十种就是不善业。那么隐性的这个就是十种善业是哪些？做了宣讲。接着就是说，他们就是比如说所断这十种不善业的这个遗书果报是什么？那么说隐性是善业的，它的果实是什么？接着就是选择在华智仁波切的这个前行当中宣讲了。那么因是如何产生果的？尤其在备忘录当中详细的宣讲了，就是因此如何产生果的。那么此等是必须一个修行者必须要就是明了而如理而掌握的。这他们知道呢，理经济的人个习惯呢，三级东北中等地界挂的，第经济个拉玛他们这个呢，送这个经济等于啥？他们知道第二，这人个我们经济啦一起那个。다 지금 짐슨 그 세군이라 이 치니까 대 타파세구나 이 치즈 된전 고너리단 대사르 그 리짐들라 랑고산로 용도 밥시너리는 라대 머기와친들 기와친들 비 daddan zanzka 대 짐지금 산인도 존루도 세구나 더다 마히나 대去用的把这些经济上了些国家呢，是干么也能认识。因此，知故呢，就是你要通达这个因果。那么因果的这个就是说，详细的因果的话，必须就要翻阅本师所选的经和本师的随行者，就是说主执者所造的论，就是对因果的详细的开示。那么此等翻阅以后，你的相续会引发你对这个因果的深信，会相信会这个引发的，你也会深信的。不然的话，光是说是十种不善业，就是说会十种善业的话，那么自然你要深信因果是无法做到的。또 탐치 짐제 리 짐제 다운는데 산옛 타전 타네 세구나 터타 짐제 때는 또요사트 타타가 도 잠바니 적제진단다 도 잠람 지진단다 덴도디 리자와 지진단다 다팀다는데 톰바게 따요는 리스总之就是说，因果的形象会详细的因果就在这个正法年诸经、百业经、显义经，总之在此等经当中有详细的做了开示。다들다다는 다다가 키바다 드바그 다 라마 탐치 그 송그네나 다지 리 짐지 그 남적 셰였었는데 지방 앞식 그 남적 셰였었는데 다들다고는 다다 라마람부치다 단드 탐치고는 후 탐치고는 득반드서 둥날드뇨 디와 기완드 득반디 디완드타운용 구역시데 생압시 어즈는 탐치는 딘딜롱단다 따르타 라마람부치 찌르떡 송바 탐치는 집그 송원이네 더 탐칠라 티나 다지 버스 짐지데 남적데 대히 돈을 이치던 한종을
同样的，就是说一些这个济世智者，有时候成就者的这个上师们，那么他们对这个因果的分类，或者是前世来世的分类做的讲解，以及喇嘛仁波切，比如说这个恶业的话，他的遗书果报，或者是善业的话，他的这个安乐果报，如是比对这个前世来世或者转世相有详细的编制而做了讲述。那么此等你们去详细翻阅的话，自然在你们的相续能这个引导，能升起对因果，就是身心能做到的。哦呀，对不对？但是结巴那心是巴个，结巴那心是巴啦，那心那什么，人爬了就，就是有的文化，有的文化啦，的爱因那搞完了念的，用的一起打个是巴当。te nge limbi lunbi tabcheta yud nyamba sok yitzam ji zannul landu pasti ba tamchit的人的意思。那么接着所宣的是第八贪心。那么贪心呢，对于他人的财物心里打着，如果这个财物为我所有，那该多好的这个如意算盘，并且三番五次的思量。我有什么办法才能将这份财产弄到我的手中据为己有呢？诸如此类，凡是对别人的财物生起蒙求的心态，都属于是贪心。哦，也对。的nafsim的呢，人爬了不个，je long学，一的讲完了，我个人呐，我来得到有那念的。用的三把的啦，当nafsim先的意思。那么这个贪心就是对别人的这个手用财物，就是寓意的这种。那么生起贪心，那么这个就是说，那么成为我的多好啊，就三番五次的，如是有这样一种贪心，就称之为是贪心了。得到因呐，的nafsim的呢，的啦那的得把没给完的是。那么此就称之为贪心，那么它也是属于是不善业的。哦呀，这那把他们这个对待的说呢，这个呢，群主的这呢，他这个而且个七个帕尔波根的这个空吧，他有些je long su tamchi lang na te 지금 나스미 있다. 치치 뜰다. 다 총총 그 옛날에는 다 그 회나 arjan즈가 엄청나 그 약화즈 미니마오나 하우 팀 청아 혹시 약하네. 단 청아도 나의 나냥그 삼진는데 다 뜰다부터는 요나 다 팀용하라는 대 납심 신리스 那么此等的话，你们详细观察的话，就能明了的。大的方面的话，比如说房屋、财物、所用、饮食等等。那么，比如说寓意的就占为己有的这种贪心，那么称为是大的。小的话，比如说别人有一个这个手眼珠比较好看的，那么这个成为我的多好啊，这种就是称之为贪心。对不对？会拿人来称啊是有呐，可能人来称啊也或是有呐。 다 때라는 셈그 하라 리가드 가르 늘어간 청아도 쇼던다 춘청아 팀즈 약 세데데 청아즈 어생그 락스라블랜데 하다 팀즈 약섬 카게나다 춘청아도 팀 약, 셈그나 다 팀즈 오는 딘 청아 팀즈 약네 낙시 팀즈 요나 냥 삼진데 데르타운더나는 때 nafsim sing dujita ngala ndirtavz yun nyang samjindas kona ta tirtavz onanate lananate nafsim sinris 那么，比如说一个念珠，就是看见一个念珠非常喜欢，那么口中说：“啊，你的这个念珠太好看了，拿给我，我看一看。”口中就这样陈述，心里仍然就有陈述这个我有这样一个念珠多好啊，这种贪心。总之，贪心是别人有的财物，那么就是占为己有，有贪心。我有的话，那么多好，这种就称之为贪心。哦耶，
다 치치 총총 정탐 짓들라 심그 납심 시기다 다 띠뇨 납심 신르네 들라이나 니바요르네 들라자스 이다다 납심 맵시다 들라님부 띵고르리스 那么种子的话，大大小小好坏的话，种子有贪心的话，那么自然此贪心就有过患的。因此，这个罪贪心，此贪心仍然是要对治的。哦呀，对，对啦，我嘛就是的对吧？没给吧，因不得稀得的人不听过那的那么多，这咱们这个的吃点那什么的呢？天天没给吧个灵安吧，顿住生的日子。 那么此等呢，仍然是一种不善业，要认识要对治，不然的话，有些认为这个的无关紧要的，自然它是不善业，仍然会造作恶业的。哦呀，对，他到了dorna semk renk nordzi longshula nga yinna nyang samje dagt da nga nyang samje na dakr shiba tertawla tamdurna nafsim sinris 那么种子的话，比如说别人的手用财物，种子一切财物的话，那么是我的多好，这样一种贪心会占为己有的这种，就是这种心态就称之为贪心了。哦呀，对的，但呢，geba的nosim的，nosim呢，人啦，日当当，空处，心的，眼的等的啦，no bandar tav，下午年巴当。 人啦，换句有把啦，没干什，都怎么的，马蒂呐，马金呐，的啦，用的的面呐，起码容年巴当，人啦，门都把说那地啦，嘎瓦滚巴说，人啦，我不是先把他们起啦，我先先的是。接着是第九。 害心，害心呢，对他人痛恨在心，满怀愤怒之情而想，我应当如此这般，就是损害某人。见他人拥有荣华富贵，心里便不高兴，并且暗自诅咒。如果这个人不安乐、不幸福，没有这样的功德，该多好啊！当别人遭遇不幸、受到挫折时，在一旁幸灾乐祸。 诸如此类的，凡是对他人生起损恼的心理，都属于是害心之业。哦，对，我心性都觉得，我心性都觉得，人个热当当，空着个心境，当你。 人parol bo kanzig ta mye ndar ta la ni agno ba ndar ta shin yin samje tar ta la ta agnosim zinris 害心就是说自己的相续有这个就是嗔恨和愤怒的这个心念，对某人要就是说要损害某人，有这种心态就称之为害心。哦呀，agnosim ono simse tadana ta zen la disjit yopa longshut damba hwanjur damba testa phansam soba ke ta mela de disjit longshut phansam soba yopa la rang sim margani te Kanzig te dan terta te tam te zamze mavdi na nyans te zamze marchin na nyans tam te lan yondan te zamze min na nyans samba terta la gnusim sinris 那不光是这样，就是见到别人，比如说非常幸福，或者受用，或者财物，或者福德非常圆满的人，那么见到这种心里就不高兴，是说这个人不安乐或者不幸福，没有这样一种功德，没有这样一种财物多好，这样一种心念有心态在自己的相续有的话，那么此也称之为害心。哦呀，他呢，人啦
문도바 쇼위 값스 나차 데 흐착 어팀툴은 지지 롱쇼 미파 tertaundur nazanla mundupa mubdiva mirchipa tertav shon ikavs ta tla ta tertav shon tan nyanz samje semger gargaiji de tamchilanate agnob sim seneris 那么同样的，比如说见到别人遭遇不幸，比如病痛或者是死亡，或者是别人的收用财物，就是受到损害等等，或者是不幸福、不安乐等等，见到之时应该是这样，生起欢喜心的话，那么此也称之为开心。也对，这谈起的nafsim当nusim个li ngamba的tarngen chirtar de saks chimz saks ta tarta kavs inna chu jujur giwa jujur chim zaunanate sakyak te tamchilla ta duba mirgiwa imberte nguhidad telananate shin shekhwapshidad shini testawa lingambate musak samja nasim ta nosim ke lingamba musak samja rang semla te tamcha yobaz gonris 那么此等就是贪心和害心，那么之前所造的这个就是这种不善业，就是说过罪障有多少？那么现今就是既在闻法也在修善当中，这种贪心和害心所造的恶业有多少？那么这种就是所断的这种10种不善业，就是说要认识以后就要升起忏悔心，忏悔心不光是忏悔心，以后此等就是贪心和害心所造的一切罪患，就要尽力要断除的。对，他的nafsim ta nusim tanni misi guna ushaka nga marajat chinamba yerajat yons zoba tamchila nafsim ta nusim tanni misi nata ngoma kamuris 那么这个贪心和害心，就是说完全断除，包括我也包括你们在内，完全断除真的是很难做到的。Ritana nafsim de jilla simla jiona tusuk nafsim yimberta nguhi nafsim de tusukona te shaqash nafsim te tilana ganimbuzen tin atftad tilana te afshon atftad gnosim te jilla jima tagda gnosim yimberta nguhi gnosim yimberta nguhi dad gnosim tela jilla jivala shaqash nosim tertawk jintak haran son jint chut atftad te shon atftad ta tekal chis 虽然是这样，但是当你升起这个贪心知识，当下认识以后有忏悔，忏悔以后就是说尽力，就是说对峙以后要断除的。同样的害心升起的当下要认识以后要忏悔以后要对峙以后尽力，就是这个就是他的这个害心的相续，要让他断除，如是去做的。呀。不然的话，就是贪心和害心在相续，就是根本没有，是很难做到的。对不对？或者俺这是他代理也是就是没个那马东呢，俺马只把隆克拉干的现在，我是个隆克拉，他家印第个那兄弟他说。这样子个弄可以也话，那个说好，他在一黑的，他在俺是有那样子，弄可装啥子个那说呢？牛子是个有那么的，牛子是个有那么的，草马的狗血，草马的咖啡，草马的工作，草马的地的，草马的那个和个你给的，这看一个没一个是的，草马的好没得人那样子，那是么得的？俺我们就谈的是。那么就是我，比如说以我来举例的话，那么现今好一些，那么自然是我对这个
车是非常喜欢车的。那么比如说有些去汉地的时候，当看见一个非常好的车的时候，哎，有这样一个车就是多好，这种是有的。尤其是比如说在销售这个车厂去看的话，每一个车都要开就是把车窗打开看一看，这个车好，这个车不好，或者这种弹性仍然是居住的。对不对？但都是那这个呢，前南巴个呢，那什么有几个三个，然了，这是个干呐，人呢，他这个差点怎么子没那么个呢？对了，这样子个怎么样发生呢？好硬是有那阿什么？该是那装置有别，好硬有那阿什么？这样马上那这个呢，这该是个呢，这从开这个那是就开始的，马古那从开这个，你怎么的有他们的？인조는 유타무타 이츠kam보다 장거 jel라 돈라티디 머기와 납심 딱딱 인조는 나마토는 기와지 약와지 지간 조는 말이 착지면이 조 매케시 如此般的相信你们的相续也有弹性的，不管这个弹性，比如说你喜欢什么东西，比如说一个卵瓶或一个产妇，见到也会弹性的，或者是商店有个多好啊，或者种子，不光是这样，比如说你们有事无事进商店的时候到处看这个，或者因为这些仍然是别人的，总之看的时候仍然就是说认为。进商店没有罪过的话，仍然是一种弹性在逛这个商店，仍然是居住这个弹性是罪过的。니바도 섞어내리네. 니바스 우체가 링한발 섞어내리네. 우체 총간은 가로씩 손을 총간 치워주거나 가로씩 손을 듣고서 어여답습니다. 진짜. 뭐마 돈라티나는 총간은 손디고는 따스금보다 납심 딱다는 거지. 저만은 요새 이런 말, 저만은 요트는 말이. 다 마트 나가니 그 따뜻한 하우 뜻이 연납삼지 연ner. 대 듣고 딱딱서는 머기 봐서 사간 조너리스. 那么这种仍然是说不善意的过患是居住的。那么很多人认为逛商店应该没有罪过过患的话，仍然是有的。比如说逛商店的时候，商店的这个就是说这个就是物品很多的，物品很多的。当你看的时候，虽然你没有钱财的话，仍然是一种贪心，这个看那个看，仍然在造纵这种说不善意的恶念，仍然在用贪心在造作的。때문에 인디코는 런그 납심 더因此，这个这个贪心和贪念，因为是它是属于是不善业，因此要断除它的。timda sonjotar nangamu lamarmbuche timda sonjotar ndi khwaltrumbuche khakona nangamu khwaltrumbuche di chomtag sachandana shonris chomtag sachana shondige chomtag sachana 다 yarkando는 때 메트는 지사 다 지금 메톡 가로다 아마로다 시로 몬부 뜻다고 회나 yarkal 디 방종 뜻함치도 너 딱섬리 지리들음 저런 동부 메톡 때 serbo 거는 본종 탐치데 세로린 때 와르트 메토 카르보 거는 본종 용수 조바 탐치도는 때 카르보린 줄 와르트 메토 때 아마로 거는 이제 때 본종 탐치 아마로린 줄 와르트 메토 거는 본종 탐치도는 때 홍보 메토 홍보 건지 홍보 거는 이제 저기다 팀다는 때 니 좀다 사자다 마트바 사치 보세구나 약가 메트는 지사 때문에 인데서 디었다 더 대역 활주름 보치 자스가는 데나 좀다 사자 쇼니온데 대 동부공 활주름 보치가 다 좀다 사자든 니면 메트는 지사 안디면 정금 뭐만데 단디면 사치 보서 던적 손으리스 와르치콘 그 손데 단디 사다는 때 아니 그 미르크 몰음도 디사다는데 디사달란 다시네 도가 머지그 몰음도 머지그 몰음도 들다 몰음도 담들이 손지요다 대치케르지나 살라 콩그 tombo 짐바든 르코르 짐바 요티가 다 짐바다 머기바 인다 납심이온 버데 하코다 들다발라는데 납심도 nimbote zimbata chukgon kon tetela molum tata tata tamri sonje timda yotra khoye tev jenda ris
比如说，以前喇嘛仁波切见过这样一个公案。以前这个长台这个地方是非常殊胜、百花齐放的一个非常寓意的圣境。那么此草地上，比如说每年会变化几次的，就是变化。比如说，先开始会长这个黄色一片黄，接着会长就是白色的花一片白，接着会长红色的花一片红，那么接着会长这个蓝色的花或者一片蓝，如是就是非常寓意的圣境。那么当时就是说，华智仁波切从市区走到这个就是说长台知识，见到这种寓意境时，就是在太殊胜了这样寓意的接近。如是之后，最后就是他说希望就是发愿以后不要见到这样一种，或者不要踏上这样一种，或者说以后不要升到这样一种。为什么会这样？因为他知道，就是说，当见到这样唯一的对境之时，升起贪心。因为贪心是10种不善业中的一种，是有这样一种不善业，因此之故，他就对治，如是发愿而做对治的。对不对？或者那送拉玛仁波切关键这个东西送得是得到个那什么个宁波啦，让人个那啥子有的的。他那是明日是这个那么的，宁波的天国那里去吧嘛。对，那是木生，对啦，宁波嘛天那，对这个去起那个这个朋友嘛的呢，去起那个这个朋友嘛。他去起在的去的冷冷难对不对？改起那的是。因此之故，喇嘛仁波切就讲过这样一个公案的以前讲过。那么这两就是慈，就是要认识慈，就是说是贪心，贪心是不善意。那么要认识以后要对治。如果认识不对治的话，你光是一个修行者有何意义呢？因此之故，认识以后应该如实而去对治他的。对，那对么这是？对，除了那个当诺心性的这种，到这个心呐，这诺心。심라 메는데 다시 까문단데 노심도 자주 이다데 이쇼디거나 영기 차버잖는다 제가 노심도 소소는데 지르단데 컨트롤 링암바레네 더 니바 삽침보레네 노심도 소소 몸이데 질라티마타다 제가 님보 그때는 어떻게되다 샤파리 이다데 제가 노심 그삼 셈거 진데 지자리 어쩌다 지데 가르치시接着就是嗨心，那么嗨心在一个人的相续没有是不可能的。那么这个嗨心，尤其这个嗨心会属于是嗔恨心和愤怒心之类的，尤其是这个罪过是非常严重。当升起之时，应该就认识而断除它是最为关要的。哦呀，对。단더 노심다 농마 다약지다 요지들이 다 지금 돈 미사게 몰라 다 지금 노심 돈 미나는 조지 자지 파르 톰고는 처라 얼음 처라 톰고는 파르 얼음 트고사 지가 마이나 카르카르 돈 미몰라 지금 노심 대 요지들이네 디아 노심때 랑글라티 나미나 요타미테 따데데 요피는 터타고나 님보도 텐데 샤바이지데 카르치스因此之故呢，这个寒心要详细观察，这个是时时居住的。有些是，比如说没有事的或无意的这个人，比如说既不要这个讨债，也不需要还债的这种人，仍然会生起这种寒心是居住。当下生起这个寒心之时，应该认识，而且应该就是忏悔，应该如实去做的。第样个恰巴真，我这个多金去做实施个完呐，这样我嘛实施个完的呢，这样诺心的实施个千年的马的马多，我嘛的多金去做个诺心的千年的，我嘛lingan那个lingan多呢，多金伢话实施个呢的lingan把的意思。尤其金刚道友之间不应该生起这个害心，如果生起害心的话，这个是恶孽当中的恶孽，就堕入金刚地狱之因。돈미다 노심 팀다 제지 요니 회나 냥안다지 있나는다 지금 랑그랑아들이 뛰다디고는 돈미다는 때야 노심 뜬지 지호는 적 뭐마 지호는 적 하우 다 지금 소지 자지 지가 민네 돈 하르고면 원은 철고면 자는 있나 노심리 셈나 존다다 팀다 하우 삼삼 모야 또다 뜻다 진다는데 지금 다 지금 랑리 코나 요바세 군우리 랑 코나 요바 탐칠라 지금 나르게 랑 따이 테런티거는
Chaktok Wank, Gnosim Daddy, Rungilla, Ngoma York, Chaktok Wank, Ngomati, Gnosim Daddy, Ngoma York, Third time, Chaktok Yil, Goma Tanchilla, Ngoma Gnosim, then change Jandina, the Ngoma Ling, Namba, Nangle Ling, Namba Tonate, Music, the Jim Manor, the Gnosim, the Ngoma Red Dogni, Chig around. La Gongma Yundan Chimbo, Dachi Sanyanjak Chimbo, Jizi Huanju Longshu Chimbo, the Gongma Tanchilla, the Control Wank, the Chardanga Wank, the Nosim, Merchi Jina, Simla, Stokwari, Tundichion, the Reed, not Tundichi Jok, and the Chicha, Yojiri, Geojiri Sam, Ron Tsok Zero. Tilan Mama, Nimbo the Tender, Jupari, Shakari, Garci, Merchis in the Make, Cheton, Jizri, Chin Tanata, Mum Tudden, Tundu that Nosim the Gender Merchant, dear Gender Cheddar, Tachi Shakwas Shetanata, Jona Utrak to some that in Shakwa the shit that the Gender Chet of Jita Manchus. 如是般的详细观察这个海心是居住的，比如说我的话，有些时候反而详细观察自己的话，没有私的，没有义的，或者说没有争分，没有争斗的，或者说不需要讨债还债的，这种的话，仍然升起海心，有些时候是有的。详细观察这种分别念在相续是升起，能升起的。同样，比如说比自己或者上的，就是功德居住的这种人，那么嫉妒之心，就是说这种就是说海心，那么偶尔就是分别念有时升起，比如说那么。这种不升起，那么自然妄念是无法的，就是分别念偶尔是能升起的。那么升起知识，那么比如说贪心或者害心，这说比如说逼自己就是名闻利养或者财务丰富圆满的这种，是偶尔的这种妄念分别念刹那后能升起的。那么升起知识就要认识，认识以后当下就让它就是不要就是延续而中断的话，自然这个罪过会比较轻的。那么这种详细观察到我的相续都有如是的这个妄念升起，相信你们的相续这种害心和贪心是居住的，因此之故而认识要尽力去断除的。这么的，他会拿人来写的马古呢，人来写的马古呢，人个达达起那班的那都进去做，为啥你亲讲的啦？他亲讲的啦，但是做的那个呢，起那把个。Xisiga Mohina, Xisiga Niehina, Xisiga Rigmion, Xisiga Ngomehina, Rigmamion, Xisiga Ngohi, Rigmion, Pile Siqua, Nani Mohina, Tasan Mohina, Tamchik Xisiga Vartana Chinambaka, Nosim Chindu that Chamnion. Nosim Chindu that the Tokwa seem like Hermio. Nosim seem like her that the Tokwa seem like her that Naka Chindu that the Junior singing. Laka Chimdian and the Nosim Kusha, Namba, no Bachindu that the luck of Shimio. Ta luck of Shimman, Yokaga Jutsams Mahorna, seem like Chindu Nosim down and the Tokwa Hermio. Do than a Kona, Carson Chimuhara, Terran Chimuhara, Tana Chimuhara. Tata Kavs Chitrika Kavs Chimuhar. Gnosim Shevzen the Chimagnosim don Assisia Tokwas Herko. Tutan Moman the Nimbo the tint of Gonerinaman, Gnosim Musen that Gnosim Musena, a Nimbo Martin, a Jinchem Martina, te Gnosim Hinekachan, Hinekachapan Mars. 因此之故，我们不说别人，就在此经党当中的。那么，比如说互相认识的、知道名字的，就是比如说是同一个家乡的，以前认识、现今也认识或不认识的。那么你们起过这个海心有多少？那么起过这个海心的这种分别念起过多少？那么这种的话，那么自然。就说，比如说昨天生过多少，今天生过多少，今天在文化知识生过多少，详细观察的话，是相续是这种海心是有的。不光相续升起过啊，口中就是表露过这种，就是言语有多少，而且不光是言语当中出入过，就是出手，就是说损害过别人的有多少。不说就是你口中言语或者手中出手，那么就损害过别人，那么就身语没有，但是心中起过这种海心和分别念有多少？认识的话应该对峙，光是认识没有对峙的话。也是无意义的。他得到个多金钱做事时间呢，我那心拉积极的，我那心那个
sila pantoyak, no sim que sila panto. Ran la pantoyak, dan rzan la pantoyak. Asiga yon mara, no sim chijitiga. Ran rzan nigala on pantomen, yang gichabercha on nate, ran la nate, duba murgiwak, lingam basaz, no chizis marto jagas, pantos is chiga yon maris. 那么自然在金刚道友之间，其实就是升起这个爱心。那么升起这个爱心以后，对于谁有益呢？对他有益，对你有益嘛？对于任何人都没有益的，而是都损害了这个对方，也损害了这尤其对自己的话，那么这个损害就是过患就更重了。yang gichaberchan uchaga, tachi uchagam nyo chubata, uchagam nyo chubata. Chubazi in the match and the man's ton match and paid jab to your mate down to Linka Kaidad. Tapay jab the church at the conan, Ramshaka Chakajo, Tantabio Gunur, Totankai, the pay jab the church. Mail down to Langiton, the Drafshaka Zetan, the Ton Sarda than the mail down to Lanut. Ta pay jab the church, mail down to Lansardi, Taron rung the same Toko Chakdan on the for Matamna. The Chubas near Toxas Kanayak. Chubas near Toxas Kanayak. Third runk, this in the car Chuba in Chuba in the Taton la ran Chubas read the elk the mek. Ran Chubas read dog the mek. They do than a hack on this. 尤其我们是修行者，而尤其我们就是说，抛弃故乡而奔赴异地。那么抛弃故乡的话，应该是断除了对亲朋好友的这种贪恋之心。那么奔赴异地的话，那么自然对这个就是怨敌嗔恨心应该断除。如果没有断除的，除此之外还有个修行者嘛？那么自然很多人口称就是说自己是修行者，但实际的这种就是害心或者是贪恋之心没有断除的话，除此之外还有个修行者吗？没有的，要详细观察之相续的。但Marguna, Huerna, Tartachinam Batamchi. Rong can le chong zgnana, Jimin, Zimin, Longshumin, Pama Nimdirmin, Rgasa Zansamin, Chichi Min is gananate, can le chong zgnana, Karoks of Dadana, Karoks and Dumut of Dada, Marguna, Yonjiminicon, Salmon. Nosim Rangilla Cheton Ung, Tonri, Chinam Batuda, Nosim Regilla Cheton Ung. 13 on dicono nosim imberto nguseng. Nosim imberto nguseng na tia nosim simla aind ranzen tamchikon na tia divata jomzin da no nosim derenisam. Nosim de sim gilla chitika dio nosim de la rang njishtrachig. Ndatamato sikon na nosim te werna uchagan ring dai dadan te tsutamato nosim dada sosurte njid atapta yotamit. 那么无需要的，比如说坐在你的房间里，既没有财物受用，亲朋好友都没有。那么无需要坐在房间之时，有没有升起一种害心？那么害心这种妄念升起之时，你有没有认识？认识以后，就是比如说这个害心升起之时，这是自他一切众生安乐断除安乐之因，如从 简规般的就是如没有这与海心分析，就是分离就是中断或分离，有没有这样去做呢？근데 요거는 자즈지. 근데 탐치 다른 마히네. 단단할래 머기와 셰거네 머기와 셰. 다 히자르티게 데 자즈다는 다님보 뛴다 머기와데. 샤츠트지 거네는 데 히히 고고카 머기와 좀나 데 히히 고고카 아니 그때데 천안 존을 아니 그때데 미나 존을 데 레트브 등알만요즈 아니 리리타르타카 니난 존타나 머치즈지 않말 리리타르타카 천안 존나 머치즈지 않는 말이지 那么此等级应该如你去奉行的，因为之前的话你们不知道，而现今这会讲解这种就是所断的10种不善业，讲解之时应该以后有这样的话，应该尽力断除或对治它的。如果知道，明明知道还如实奉行到，比如说眼见着这个火而跳入火中，眼见着水而就是跳入水中，那么自然会分死的，会溺死的。如此般的自然的话，你有没有去奉行的话，自然是无有意义的。 Tendi con te anchukanga
대런 그 추측的意思。以上属于是今天所宣之法。哦耶。소놈 대 탐지를 ዝ바 니데 통니 니비 잔나마 밤시 제가 난지 발레 주바 주빈 솔레 도와 돌바라이고 Oh